learningphrases.com. لطفاً در کانال یوتیوب من مشترک شوید. محاسبه کردن حاشیه سود. اشکین همچیک تاتالخین تولد. اشکین همچیک تاتالخین تولد. اشکین همچیک تاتالخین تولد. دوچرخه راندن. دوغوی اونخین تولد. دوغوی اونخین تولد. دوغوی اونخین تولد. حکومت کردن بر دنیا. دلخیگ زخرخین تولد. دلخیگ زخرخین تولد. دلخیگ زخرخین تولد. مقاومت کردن در برابر وسوسه. хүслээ дарахын тулд. Хүслээ дарахын тулд. Хүслээ дарахын тулд. آلمانی درس دادن. گرمان خیل زاخین تولد. گرمان خیل زاخین تولد. گرمان خیل زاخین تولد. خواستن کسی. Хин нэг нэг хүсхийн тулд. Хин нэг нэг хүсхийн тулд. Хин нэг нэг хүсхийн тулд. ترک کردن سیگار. تمیخناس قرخین تولد. تمیخناس قرخین تولد. تمیخناس قرخین تولد. حمل کردن اسلحه. بو افچ явахын тулд. بو افچ явахын тулд. بو افچ явахын тулд. برنامه ریزی کردن برای عروسی. گیرلخ یاسلال تولوولخین تولد. گیرلخ یاسلال تولوولخین تولد.
гэрлэх ёслол төлөвлөхийн тулд. بوی خوب دادن قای اونرتخین تولد قای اونرتخین تولد قای اونرتخین تولد موافقت کردن با کسی хин нэгэнтэй санал нийлэхийн тулд хин нэгэнтэй санал нийлэхийн тулд хин нэгэнтэй санал нийлэхийн тулд مالک ماشین بودن ماشینتай болохын тулд ماشینتай болохын тулд ماشینتай болохын тулд پرت کردن سنگ چلو شیدگین تولد چلو شیدگین تولد چلو شیدگین تولد پیتزا سفارش دادن پیتزا захиалахын тулд پیتزا захиалахын тулд پیتزا захиалахын тулд اعلام جنگ کردن دن اوسکین تولد دن اوسکین تولد دن اوسکین تولد انتخاب کردن یک گزینه سانگلت хийхийн тулд سانگلت хийхийн тулд سانگلت хийхийн тулд رفع کردن نیاز مشتری хэрэглэгчийн шаардлагад нийцүүлэхийн тулд хэрэглэгчийн шаардлагад нийцүүлэхийн тулд хэрэглэгчийн шаардлагад нийцүүлэхийн тулд کندن گودال در زمین газарт нүх ухахын тулд газарт نوخ اوخین تولد
газарт нүх ухахын тулд. به وجود آوردن اعتماد به نفس. өөртөө итгэлтэй болохын тулд. өөртөө итгэлтэй болохын тулд. өөртөө итгэлтэй болохын тулд. مانند بچه رفتار کردن. хүүхэд шиг аашлахын тулд. хүүхэд шиг аашлахын тулд. хүүхэд шиг аашлахын тулд. نوازش کردن کسی. хин нэг нэг эрхлүүлэхийн тулд. хин нэг нэг эрхлүүлэхийн тулд. хин нэг нэг эрхлүүлэхийн тулд. متعلق بودن به یک گروه. бүлэгт хариалагдахын тулд. бүлэгт хариалагдахын тулд. бүлэгт хариалагдахын тулд. کلاس پیانو برداشتن. төгөлдөр хурийн хичээл авахын тулд. төгөлдөр хурийн хичээл авахын тулд. төгөлдөр хурийн хичээл авахын тулд. به آینده نگریستن. хүлээлт үүсгэхийн тулд. хүлээлт үүсгэхийн тулд. хүлээлт үүсгэхийн тулд. اجتناب کردن از مشکلات. асуудлаас зугтаахын тулд. асуудлаас зугтаахын тулд. асуудлаас зугтаахын тулд. ازدواج کردن با یک زن. эмэгтэй хүнтэй гэрлэхийн тулд. эмэгтэй хүнтэй гэрлэхийн тулд. эмэгтэй хүнтэй гэрлэхийн тулд. با
گرفتن فشار خون. цусны даралт химчхийн тулд цусны даралт химчхийн тулд цусны даралт химчхийн тулд خشک شویی کردن. угаасан хувцаа хатаахын тулд угаасан хувцаа хатаахын тулд угаасан хувцаа хатаахын тулд گشتن جهان. دلخیق صدخین تولد. دلخیق صدخین تولد. دلخیق صدخین تولد. احترام گذاشتن به مذاهب دیگر. اور ششنیگ خوندلخین تولد. اور ششنیگ خوندلخین تولد. اور ششنیگ хүндлэхийн тулд همراهی کردن کسی در فرودگاه. онгоцны буудал дээрээс хэн нэгнийг авахын тулд онгоцны буудал дээрээс хэн нэгнийг авахын тулд онгоцны буудал дээрээс хэн нэгнийг авахын тулд تزیین کردن اتاق شما. өрөөгөө чимгэлхийн тулд өрөөгөө чимгэлхийн тулд өрөөгөө чимгэлхийн тулд اقدام کردن برای شغل. ажилд орохын тулд ажилд орохын тулд ажилд орохын тулд تعمیر کردن ماشین. машин засварлахын тулд машин засварлахын тулд машин засварлахын тулд احساس شرمندگی کردن. ичхийн тулд
ичхийн тулд. Ичхийн тулд. باز کردن پنجره. چنخ نیخین تولد. چنخ نیخین تولد. چنخ نیخین تولد. دور کردن روحیه بد. مو سونسیگ خرخین تولد. مو سونسیگ خرخین تولد. مو سونسیگ خرخین تولد. حفظ کردن تعادل. تنسوریگ برخین تولد. تنسوریگ برخین تولد. تنسوریگ برخین تولد. تکمیل کردن یک کار در 7 روز. دالان اودر اجل گوزد کین تولد. دالان اودر اجل گوزد کین تولد. Долоон өдөр ажил гүйцэтгэхийн тулд. Ронандеги кардан бо машин. Машин барихын тулд. Машин барихын тулд. Машин барихын тулд. غذا دادن به حیوانات. امتن خاصلخین تولد. امتن خاصلخین تولد. امتن خاصلخین تولد. تصمیم گرفتن. شیطور قرقین تولد. شیطور قرقین تولد. شیطور قرقین تولد. توصیف کردن شخص. خونیک تدرخالخین تولد. خونیک تدرخالخین تولد. خونیک تدرخالخین تولد. مسواک زدن دندان. شده اوغاخین تولد. شده
шүдээ угаахын тулд. Шүдээ угаахын тулд. دلتنگ کسی شدن. Хэн нэг нэг санахын тулд. Хэн нэг нэг санахын тулд. Хэн нэг нэг санахын тулд. کاهش دادن بیکاری. اجل خویدل بوروخین تولد. اجل خویدل بوروخین تولد. اجل خویدل бууруулахын тулд. نادیده گرفتن یک درخواست. хүсэлт гаргаха болохын тулд. хүсэлт гаргаха болохын тулд. хүсэлт гаргаха болохын тулд. توصیه کردن. зөвлөгөө өгөхийн тулд. зөвлөгөө өгөхийн тулд. зөвлөгөө өгөхийн тулд. تماشا کردن یک فیلم. кино үзхийн тулд. кино үзхийн тулд. кино үзхийн тулд. با مشکلات مواجه شدن. асуудалтай нүүр тулгархын тулд. асуудалтай нүүр тулгархын тулд. асуудалтай нүүр тулгархын тулд. مدیریت کردن کشور. улс удирдахын тулд. улс удирдахын тулд. улс удирдахын тулд. نقطه عطف بودن. шийдвэрлэх үе бий болгохын тулд. шийдвэрлэх үе бий болгохын тулд. шийдвэрлэх үе бий болгохын тулд. آموزش دادن یک کارمند. ажилтан бэлтгэхийн тулд. ажилтан
ажилтан бэлтгэхийн тулд. Ажилтан бэлтгэхийн тулд. پختن برنج. بودا اخشاخین تولد. بودا اخشاخین تولد. بودا اخشاخین تولد. جنگیدن برای عدالت. شدرق یاسنی تولو تیمسخین تولد. شدرق یاسنی تولو تیمسخین تولد. شدرق یاسنی تولو تیمسخین تولد. خریدن کتاب. نام худалдан авахын тулд. نام худалдан авахын тулд. نام худалдан авахын тулд. عجله کردن. хурдлахын тулд. хурдлахын тулд. хурдлахын тулд. چند برابر کردن تلاش ها. хичээл зүтгэлээ хэд дахин нэмэгдүүлэхийн тулд. хичээл зүтгэлээ хэд дахин нэмэгдүүлэхийн тулд. хичээл зүтгэлээ хэд дахин нэмэгдүүлэхийн тулд. دور شدن. холдохын тулд. холдохын тулд. холдохын тулд. آزار نرساندن به کسی. хэнийгч хохирохгүй байхын тулд. хэнийгч хохирохгүй байхын тулд. хэнийгч хохирохгүй байхын тулд. التماس کردن برای بخشش. өршөөл гуйхын тулд. өршөөл гуйхын тулд. өршөөл гуйхын тулд. خالی کردن لیوان. айгаа хоостлохын тулд.
аяга хостлохын тулд. Аяга хостлохын тулд. تصاحب اسلحه گرم غیرقانونی. خویل بس قلت زفسگیگ خورا چوخین تلد. خویل بس قلت زفسگیگ خورا چوخین تلد. خویل بس قلت زفسگیگ خورا چوخین تلد. خوش آمدگویی به همسایه جدید. شین خورشو اختش افخین تلد. شین خورشو اختش افخین تلد. شین خورشو اختش افخین تلد. مخفی شدن در جنگل. اید نوختخین تلد. اید نوختخین تلد. اید نوختخین تلد. حمایت کردن از والدین. ایتسگ ایخی دیمچخین تولد. ایتسگ ایخی دیمچخین تولد. ایتسگ ایخی دیمچخین تولد. آرام کردن یک منطقه. بوس نوتخت اینخ تایون بایدل تاختاخین تولد. بوس نوتخت اینخ تایون بایدل تاختاخین تولد. بوس نوتخت اینخ تایون بایدل تاختاخین تولد. توهین کردن به کسی. خن نیگ نیگ دارم جلخین تولد. خن نیگ نیگ دارم جلخین تولد. خن نیگ نیگ دارم جلخین تولد. از کسی به خاطر چیزی عذر خواهی کردن. ямар нэгэн зүйлийн төлөө хэн нэгнээс уучлалт гуйхын тулд. ямар нэгэн зүйлийн төлөө хэн нэгнээс уучлалт гуйхын тулд. ямар нэгэн зүйлийн төлөө хэн нэгнээс уучлалт гуйхын тулд. هجی کردن یک کلمه. اوگ اوسخلخین تولد. اوگ اوسخلخین تولد.
үг үсэглэхийн тулд. رهبری کردن ارکستر. نایرل хөгжмийг удирдахын тулд. نایرل хөгжмийг удирдахын тулд. نایرل хөгжмийг удирдахын тулд. گرفتن پروانه. ایرویخی برخین تولد. ایرویخی برخین تولد. ایرویخی برخین تولد. نجات دادن زندگی. امدرل آورخین تولد. امدرل آورخین تولد. امدرل آورخین تولد. خوردن سیب. علم ایدخین تولد. علم ایدخین تولد. علم ایدخین تولد. زنده ماندن. امید بخین تولد. امید بخین تولد. امید بخین تولد. تاکسی گرفتن. تاکسی برخین تولد. تاکسی برخین تولد. تاکسی برخین تولد. یاد گرفتن آلمانی. گرمان خیل سرخین تولد. گرمان خیل سرخین تولد. گرمان خیل سرخین تولد. مثل بچه گریه کردن. хүүхэд шиг уйлахын тулд. хүүхэд шиг уйлахын тулд. хүүхэд шиг уйлахын тулд. استیزاه کردن رئیس جمهور. ерөнхийлөгчид санаа хэлхийн тулд. ерөнхийлөгчид санаа хэлхийн тулд.
ерөнхийлөгчд санаа хэлхийн тулд. به زانو در آوردن اودخلخین تولد اودخلخین تولد اودخلخین تولد دنبال کردن هدف зорилгынхоо төлөө ажиллахын тулд зорилгынхоо төлөө ажиллахын тулд зорилгынхоо төлөө ажиллахын тулд بازی کردن با قوانین دورمین دغو تاگلخین تولد دورمین دغو تاگلخین تولد دورمین دغو تاگلخین تولد تمیز کردن حمام اوغالخین اورو цэвэрлэхийн тулд اوغالخین اورو цэвэрлэхийн тулд اوغالخین اورو цэвэрлэхийн тулд لگت زدن به در خالق تخشخین تولد خالق تخشخین تولد خالق تخشخین تولد در جوانی مردن залуу үхэхийн тулд залуу үхэхийн тулд залуу үхэхийн тулд تقسیم کردن کیک به تکه ها بیالوگ хідэн зүсэм хуваахын тулд بیالوگ хідэн зүсэм хуваахын тулд بیالوگ хідэн зүсэм хуваахын тулд از گرو در آوردن барьцааны хүнийг чөлөөлэхийн тулд барьцааны хүнийг чөлөөлэхийн тулд барьцааны хүнийг чөлөөлэхийн тулд شناسایی کردن مزنون сэжигтнийг тодруулахын тулд
сэжигтнийг тодруулахын тулд. Сэжигтнийг тодруулахын тулд. مانند یک بزرگ سال رفتار کردن. تام خونشیگ اشلخین تولد. تام خونشیگ اشلخین تولد. Том хүн шиг аашлахын тулд. بحث کردن درباره یک موضوع. سیدویر ярилцахын тулд. Сэдвэр ярилцахын тулд. Сэдвэр ярилцахын тулд. Об додан бе гиохан. Ургамал услахын тулд. Ургамал услахын тулд. Ургамал услахын тулд. Пор кардан форм. Маягт бөгөлхийн тулд. Маягт бөгөлхийн тулд. Маягт бөгөлхийн тулд. کسی را پشت سر نگذاشتن. Хэн нэгнийг орхихгүй байхын тулд. Хэн нэгнийг орхихгүй байхын тулд. Хэн нэгнийг орхихгүй байхын тулд. Газ гэрэфтэн каси. Хэн нэгнийг хазахын тулд. Хэн нэгнийг хазахын тулд. Хэн нэгнийг хазахын тулд. Ранг кардан му. Үсээ бодохын тулд. Үсээ бодохын тулд. Үсээ бодохын тулд. Пул касп кардан. Мөнгө олохын тулд. Мөнгө олохын тулд. Мөнгө олохын тулд. Гарг шудан قایق.
завийг живүүлэхийн тулд. Завийг живүүлэхийн тулд. Завийг живүүлэхийн тулд. پایین آوردن کسی. хэн нэг нэг ичээхийн тулд. хэн нэг нэг ичээхийн тулд. хэн нэг нэг ичээхийн тулд. رسیدن به هدف. зорилгодоо хүрэхийн тулд. зорилгодоо хүрэхийн тулд. зорилгодоо хүрэхийн тулд. مردن از ویروس کرونا. کرونا ویروسیر اوخین تولد. کرونا ویروسیر اوخین تولد. کرونا ویروسیر اوخین تولد. تحسین کردن کسی. хэн нэг нэг биширхийн тулд. хэн нэг нэг биширхийн тулд. хэн нэг нэг биширхийн тулд. تشکیل دادن دولت. засгийн газар байгуулахын тулд. засгийн газар байгуулахын тулд. засгийн газар байгуулахын тулд. مدیریت کردن یک تیم. باگ удирдахын тулд. باگ удирдахын тулд. باگ удирдахын тулд. نوشیدن چای. چای اوخین تولد. چای اوخین تولد. چای اوخین تولد. تا کردن هواپیمای کاغذی. цаасан онгоц хийхийн тулд. цаасан онгоц хийхийн тулд. цаасан онгоц хийхийн тулд. از دست دادن کنترل.
удиртлага алдахын тулд. Удиртлага алдахын тулд. Удиртлага алдахын тулд. ارسال کردن پیام مسیج ایلگیهین تولد مسیج ایلگیهین تولد مسیج ایلگیهین تولد به خارج سفر کردن قداد رو ایلخین تولد قداد رو ایلخین تولد قداد رو ایلخین تولد اعتماد کردن به یک دوست نیتتا ایتگیهین تولد نیتتا ایتگیهین تولد نیتتا ایتگیهین تولد تحمل کردن ریسک آیولیگ دافچ گارخین تولد آیولیگ دافچ گارخین تولد آیولیگ دافچ گارخین تولد فریاد زدن اسم نیر دوتخین تولد نیر دوتخین تولد نیر دوتخین تولد به وعده وفا کردن املتا بیلولخین تولد املتا بیلولخین تولد املتا بیلولخین تولد آب پز کردن تخم مرغ اندوخ چنخین تولد اندوخ چنخین تولد اندوخ چنخین تولد درک کردن ذهنیت ستگزین بایدلیگ ойлгохын тулд ستگزین بایدلیگ ойлгохын тулд ستگزین بایدلیگ ойлгохын тулд تمام شب درس خواندن شب
шүнжэнгүү хичээл хийхийн тулд. Шүнжэнгүү хичээл хийхийн тулд. Шүнжэнгүү хичээл хийхийн тулд. برنده شدن در انتخابات. сонгуульд ялахын тулд. сонгуульд ялахын тулд. сонгуульд ялахын тулд. تقلید کردن از کسی. хэн нэгнийг дуурайхын тулд. хэн нэгнийг дуурайхын тулд. хэн нэгнийг дуурайхын тулд. بوسیدن قورباغه. ملخی اونسکین تولد. ملخی اونسکین تولد. ملخی اونسکین تولد. قول کمک دادن. туслахаар амлахын тулд. туслахаар амлахын тулд. туслахаар амлахын тулд. آزار نرساندن به کسی. хэнийгч гимтэхгүй байхын тулд. хэнийгч гимтэхгүй байхын тулд. хэнийгч гимтэхгүй байхын тулд. کمک کردن به کسی. хэн нэгэнд туслахын тулд. хэн нэгэнд туслахын тулд. хэн нэгэнд туслахын тулд. نادیده گرفتن نتیجه. үр дагаврыг анзаарахгүй байхын тулд. үр дагаврыг анзаарахгүй байхын тулд. үр дагаврыг анзаарахгүй байхын тулд. پرینت گرفتن یک کتاب. نام хэвлэхийн тулд. نام хэвлэхийн тулд. نام хэвлэхийн тулд.
دزدیدن الماس. Алмаз хулгайлахын тулд. Алмаз хулгайлахын тулд. Алмаз хулгайлахын тулд. سرخ کردن تخم مرغ. اندک شرخین تولد. اندک شرخین تولد. اندک شرخین تولد. حضوری ملاقات کردن. بدتار اولتخین تولد. بدتار اولتخین تولد. بدتار اولتخین تولد. شکستن قانون. خویل زرچین تولد. خویل زرچین تولد. خویل زرچین تولد. وقت استراحت داشتن. زفسرلق آخین تولد. زفسرلق آخین تولد. زفسرلق آخین تولد. رسیدن به هدف. زرلغدو خورخین تولد. زرلغدو خورخین تولد. زرلغدو خورخین تولد. ساکت ماندن. چیمگوی بخین تولد. چیمگوی بخین تولد. چیمگوی بخین تولد. مشترک شدن در کانال یوتیوب. یوتیوب سوگیگ داغخین تولد. یوتیوب سوگیگ داغخین تولد. یوتیوب سوگیگ داغخین تولد. دستگیر کردن مجرم. گیمت خیرختن برفچلخین تولد. گیمت خیرختن برفچلخین تولد. گیمت خیرختن برفچلخین تولد.
زنده ماندن در زلزله. غزر خودلتوس امت قرخین طلت. غزر خودلتوس امت قرخین طلت. غزر خودلتوس امت قرخین طلت. هدر دادن پول. مونگ اورخین طلت. مونگ اورخین طلت. مونگ اورخین طلت. خوابیدن. اونتخین طلت. اونتخین طلت. اونتخین طلت. دیوانه شدن. غلطورخین طلت. غلطورخین طلت. غلطورخین طلت. گرفتن دست ها. غریق خودلین طلت. غریق خودلین طلت. غریق خودلین طلت. وکیل شدن. خویلچ بالخین طلت. خویلچ بالخین طلت. خویلچ بالخین طلت. دفن کردن کسی. хэн нэг нэг булахын тулд. хэн нэг нэг булахын тулд. хэн нэг нэг булахын тулд. دوباره ساختن شهر. خط برخین طلت. خط برخین طلت. خط برخین طلت. بغل کردن یک دوست. найзыгаа тэвэрхийн тулд. найзыгаа тэвэрхийн тулд. найзыгаа тэвэрхийн тулд. اجازه دادن به کسی برای انجام دادن کاری. хэн нэгэнд
ямар нэгэн зүйл хийх боломж олгохын тулд. Хэн нэгэнд ямар нэгэн зүйл хийх боломж олгохын тулд. Хэн нэгэнд ямар нэгэн зүйл хийх боломж олгохын тулд. فراموش کردن رمز عبور. نوتسوگه مرتخین تولد. نوتسوگه مرتخین تولد. نوتسوگه مرتخین تولد. مجبور کردن کسی به انجام دادن کاری. ямар нэгэн зүйл хэн нэгнэр хийлгүүлэхийн тулд. ямар нэгэн зүйл хэн нэгнэр хийлгүүлэхийн тулд. ямар нэгэн зүйл хэн нэгнэр хийлгүүлэхийн тулд. دوشیدن گاو. اونه ساخین تولد. اونه ساخین تولد. اونه ساخین تولد. رنج بردن از افسردگی. سیتگل قطرلتای بلخین تولد. سیتگل قطرلتای بلخین تولد. سیتگل قطرلتای болохын тулд. دعوت کردن از کسی برای مهمانی. хэн нэгнийг үдшилтэд урьхын тулд. хэн нэгнийг үдшилтэд урьхын тулд. хэн нэгнийг үдшилтэд урьхын тулд. بستن در. хаалга хаахын тулд. хаалга хаахын тулд. хаалга хаахын тулд. همکاری کردن با پلیس. цагдаатай хамтран ажиллахын тулд. цагдаатай хамтран ажиллахын тулд. цагдаатай хамтран ажиллахын тулд. نوشتن ایمیل. мэйл бичхийн тулд. мэйл бичхийн тулд.
میل بیچین تولد. روزانه تمرین کردن. ادر بور هیچلخین تولد. ادر بور هیچلخین تولد. ادر بور هیچلخین تولد. رای دادن. سانل اوکین تولد. سانل اوکین تولد. سانل اوکین تولد. تصور کردن یک دنیای پر از صلح. تایوان دلخیگ توسولخین تولد. تایوان دلخیگ توسولخین تولد. تایوان دلخیگ توسولخین تولد. وارد کردن کالاها از کشور دیگر. اور اولساس برا اروخین تولد. اور اولساس برا اروخین تولد. اور اولساس برا اروخین تولد. رد شدن از جاده. زم قرخین تولد. زم قرخین تولد. زم قرخین تولد. به کسی لطف کردن. хэн нэгний хүслийг биелүүлэхийн тулд. хэн нэгний хүслийг биелүүлэхийн тулд. хэн нэгний хүслийг биелүүлэхийн тулд. مدیریت کردن شرکت. کمپان удирдахын тулд. کمپان удирдахын тулд. کمپان удирдахын тулд. کپی کردن یک فایل. فایل خوش اوخین تولد. فایل خوش اوخین تولد. فایل خوش اوخین تولد. لمس کردن پوست او. تونی ارسندن خورخین تولد.
түүний арсанд нь хөрхийн тулд. Түүний арсанд нь хөрхийн тулд. بدترین را انتظار داشتن. хамгийн мууг хүлээхийн тулд. хамгийн мууг хүлээхийн тулд. хамгийн мууг хүлээхийн тулд. از قلب خود پیروی کردن. زرخ ستگلی داغخین تولد. زرخ ستگلی داغخین تولد. زرخ ستگلی داغخین تولد. آلوده کردن هوا. агаар бохирдуулахын тулд. агаар бохирдуулахын тулд. агаар бохирдуулахын тулд. متوقف کردن موسیقی. хөгжим зогсоохын тулд. хөгжим зогсоохын тулд. хөгжим зогсоохын тулд. نگه داشتن راز. نوت хадгалахын тулд. نوت хадгалахын тулд. نوت хадгалахын тулд. حذف کردن کسی از گروه. багаас хэн нэгнийг гаргахын тулд. багаас хэн нэгнийг гаргахын тулд. багаас хэн нэгнийг гаргахын тулд. شرکت کردن در جلسه. уулзалтад орохын тулд. уулзалтад орохын тулд. уулзалтад орохын тулд. کار کردن در کارخانه. үйлдвэрт ажиллахын тулд. үйлдвэрт ажиллахын тулд. үйлдвэрт ажиллахын тулд. حمله کردن به کسی. хэн нэгэн рүү дайрахын тулд.
хэн нэгэн рүү дайрахын тулд. Хэн нэгэн рүү дайрахын тулд. روشن کردن کامپیوتر. کامپیوتر اساخین تولت. کامپیوتر اساخین تولت. کامپیوتر اساخین تولت. انگیزه دادن به دیگران. بستیگ سیدلچولخین تولد. بستیگ سیدلچولخین تولد. بستیگ сэтэлчүүлэхийн тулд. Тасмим гэрэфтэн барой анжам кари. Ямар нэгэн зүйл хийхээр шийдэхийн тулд. Ямар нэгэн зүйл хийхээр шийдэхийн тулд. Ямар нэгэн зүйл хийхээр шийдэхийн тулд. Заахир шудан дар телевизион. Телевизээр гарахын тулд. Телевизээр гарахын тулд. Телевизээр гарахын тулд. Итраф кардан бе иштибах. Алдаагаа хүлээн зөвшөөрөхийн тулд. Алдаагаа хүлээн зөвшөөрөхийн тулд. Алдаагаа хүлээн зөвшөөрөхийн тулд. Таид кардан ек кандида. Нэр дэвшигчийг зөвшөөрөхийн тулд. Нэр дэвшигчийг зөвшөөрөхийн тулд. Нэр дэвшигчийг зөвшөөрөхийн тулд. Аз барг кешидан. Залгуур салгахын тулд. Залгуур салгахын тулд. Залгуур салгахын тулд. جستجو کردن یک فایل. فایل хайхын тулд. فایل хайхын тулд. فایل хайхын тулд.
بحث کردن با معلم. багштай маргалдахын тулд багштай маргалдахын тулд багштай маргалдахын тулд بررسی انجام دادن асуулга авахын тулд асуулга авахын тулд асуулга авахын тулд شکر اضافه کردن باغ зэрэг сахар нэмхийн тулд باغ зэрэг сахар нэмхийн тулд باغ зэрэг сахар нэмхийн тулд گرفتن هزینه хурамж авахын тулд хурамж авахын тулд хурамж авахын тулд کتک زدن کسی хэн нэг нэг зодохын тулд хэн нэг нэг зодохын тулд хэн нэг нэг зодохын тулд در ماراتون دویدن ماراتونت گوهین تولد ماراتونت گوهین تولد ماراتونت گوهین تولد پاسخ دادن به سوال асуултанд хариулахын тулд асуултанд хариулахын тулд асуултанд хариулахын тулд صحبت کردن درباره چیزی ямар нэгэн зүйлийн тухай ярихын тулд ямар нэгэн зүйлийн тухай ярихын тулд ямар нэгэн зүйлийн тухай ярихын тулд حاوی گلوتن بودن цавуулаг агуулахын тулд цавуулаг агуулахын тулд цавуулаг агуулахын тулд
هیچ چیز ندانستن. یوچ میدهگوی بخین تولد. یوچ میدهگوی بخین تولد. یوچ میدهگوی بخین تولد. کسی را به چالش کشیدن. хин нэг нэг сорхийн тулд хин нэг нэг сорхийн тулд хин нэг нэг сорхийн тулд сардард доштан толгоогоо өвтгөхийн тулд толгоогоо өвтгөхийн тулд толгоогоо өвтгөхийн тулд چیزی را توجیه کردن ямар нэгэн зүйлийг шударга болгохын тулд ямар нэгэн зүйлийг шударга болгохын тулд ямар нэгэн зүйлийг шударга болгохын тулд حل کردن مشکل اسودلا شیدخین تولد اسودلا شیدخین تولد اسودلا شیدخین تولد نقاشی کشیدن یک سلف پورتره خورگو زرخین تولد خورگو زرخین تولد خورگو زرخین تولد شانس دوم داشتن خایر دخ بالمج افخین تولد خایر دخ بالمج افخین تولد خایر دخ بالمج авахын тулд хазине хангофт доштан хамаг мөнгөө алдахын тулд хамаг мөнгөө алдахын тулд хамаг мөнгөө алдахын тулд هرگز ناامید نشدن хизээч бууж өгөхгүй байхын тулд хизээч бууж өгөхгүй байхын тулд
хизээч бууж өгөхгүй байхын тулд. نقل مکان کردن به پاریس. پاریس رو نوخین تولد. پاریس رو نوخین تولد. پاریس رو نوخین تولد. وزن برداشتن. جین اروکین تولد. جین اروکین تولد. جین اروکین تولد. شروع به فهمیدن کردن. ойлгож эхлэхийн тулд. ойлгож эхлэхийн тулд. ойлгож эхлэхийн тулд. حدس زدن اسم کسی. хүний насыг таахын тулд. хүний насыг таахын тулд. хүний насыг таахын тулд. دست کشیدن از خشونت. хүчирхийллийг тэвчхийн тулд. хүчирхийллийг тэвчхийн тулд. хүчирхийллийг тэвчхийн тулд. تشویق کردن کسی. хэн нэгэнд алга ташиж өгөхийн тулд. хэн нэгэнд алга ташиж өгөхийн тулд. хэн нэгэнд алга ташиж өгөхийн тулд. хазм кардан газа. хоол шингээхийн тулд. хоол шингээхийн тулд. хоол шингээхийн тулд. قبول شدن در یک تست. шалгалт давахын тулд. шалгалт давахын тулд. шалгалт давахын тулд. مخاطب قرار دادن شخص. үзэгчдийг дуртахын тулд. үзэгчдийг дуртахын тулд.
үзэгчдийг дуртахын тулд. مردود شدن در یک تست. Шалгалтанд унахын тулд. Шалгалтанд унахын тулд. Шалгалтанд унахын тулд. عاشق شدن. Дурлахын тулд. Дурлахын тулд. Дурлахын тулд. خراب کردن چیزی. Ямар нэгэн зүйлийг устгахын тулд. Ямар нэгэн зүйлийг устгахын тулд. Ямар нэгэн зүйлийг устгахын тулд. به ماه پرواز کردن. سرلو نسخین تولد. سرلو نسخین تولد. سرلو نسخین تولد. ترجمه کردن یک مدرک. بیچیگ بریمت орчуулахын тулд. بیچیگ بریمت орчуулахын тулд. بیچیگ بریمت орчуулахын тулд. سوار شدن به هواپیما. онгоц газар дуулахын тулд. онгоц газар дуулахын тулд. онгоц газар дуулахын тулд. مدیریت کردن یک پروژه. төсөл зохион байгуулахын тулд. төсөл зохион байгуулахын тулд. төсөл зохион байгуулахын тулд. حسادت کردن به کسی به خاطر چیزی. хэн нэгэнд атархахын тулд. хэн нэгэнд атархахын тулд. хэн нэгэнд атархахын тулд. انصراف دادن از پیشنهاد. саналаа буцаан авахын тулд. саналаа буцаан авахын тулд.
саналаа буцаан авахын тулд. Саналаа буцаан авахын тулд. پاک کردن یک پوشه یا فایل. فایل اسول فولدر устгахын тулд. فایل اسول فولدر устгахын тулд. فایل اسول فولدر устгахын тулд. پیشگویی کردن آینده. ایرادویگ زوگنخین تولد. ایرادویگ زوگنخین تولد. ایرادویگ زوگنخین تولد. به اشتراک گذاشتن اتاق. نیک رو خواهین تولد. نیک رو خواهین تولد. نیک رو خواهین تولد. دست تکان دادن. قر برخین تولد. قر برخین تولد. قر برخین تولد. زنگ زدن به آمبولانس. تورگن تسلمجین قطریگ دودخین تولد. تورگن تسلمجین قطریگ دودخین تولد. تورگن تسلمجین قطریگ دودخین تولد. خواندن نامه. زخیا اونشخین تولد. زخیا اونشخین تولد. زخیا اونشخین تولد. بازگشتن به خانه. گرته خرخین تولد. گرته خرخین تولد. گرته خرخین تولد. نزدیک شدن به سگ. نخواند ارتخین تولد. نخواند ارتخین تولد. نخواند ارتخین تولد. اسکن کردن پاسپورت شما. اسکن
Паспорто скай нэртхэйн тулд. Паспорто скай нэртхэйн тулд. Паспорто скай нэртхэйн тулд. راه بردن سگ. نخواه سلخلوخین تولد. نخواه سلخلوخین تولد. نخواه سلخلوخین تولد. ایجاد انگیزه کردن. урамшуулахын тулд. урамшуулахын тулд. урамшуулахын тулд. دانش کسب کردن. مدلگ آلچ افخین تولد. مدلگ آلچ افخین تولد. مدلگ آلچ افخین تولد. به جرم خود اعتراف کردن. گیم بروتا بالغین تولد. گیم بروتا بالغین تولد. گیم بروتا بالغین تولد. تغییر دادن دنیا. دلخیگ اورچلخین تولد. دلخیگ اورچلخین تولد. دلخیگ اورچلخین تولد. دادن یک فنجان قهوه. ایق کافی سنل بالغین تولد. ایق کافی سنل بالغین تولد. ایق کافی سنل بالغین تولد. بالا رفتن از درخت. مادند اورخین تولد. مادند اورخین تولد. مادند اورخین تولد. با دقت گوش کردن. анхааралтай сонсхын тулд. анхааралтай сонсхын тулд. анхааралтай сонсхын тулд. فکر کردن درباره چیزی.
ямар нэгэн зүйлийн тухай бодохын тулд. Ямар нэгэн зүйлийн тухай бодохын тулд. Ямар нэгэн зүйлийн тухай бодохын тулд. پیدا کردن یک شرکت. کمپان байгуулахын тулд. کمپان байгуулахын тулд. کمپان байгуулахын тулд. پذیرفتن یک دعوت. اورلق хүлээн авахын тулд. اورلق хүлээн авахын тулд. اورلق хүлээн авахын тулд. کشتن مگس. یلہ алхын тулд. یلہ алхын тулд. یلہ алхын тулд. کنار رفتن. холдохын тулд. холдохын тулд. холдохын тулд. ایجاد کردن پوشه. فایل үсгэхийн тулд. فایل үсгэхийн тулд. فایل үсгэхийн тулд. از تلفن استفاده کردن. утас ашиглахын тулд. утас ашиглахын тулд. утас ашиглахын тулд. جمع کردن تمر. тамаг цуглуулахын тулд. тамаг цуглуулахын тулд. тамаг цуглуулахын тулд. تا ده شمردن. арав хүртэл тоолохын тулд. арав хүртэл тоолохын тулд. арав хүртэл тоолохын тулд. پیشگویی کردن آب و هوا. цаг агаар
өртчлэн мэдхийн тулд. Цаг агаар өртчлэн мэдхийн тулд. Цаг агаар өртчлэн мэдхийн тулд. دانلود کردن آهنگ دو تاتچ آوخین تولد دو تاتچ آوخین تولد دو تاتچ آوخین تولد به جرم اعتراف کردن хэрэгээ илчлэхийн тулд хэрэгээ илчлэхийн тулд хэрэгээ илчлэхийн тулд بزرگ کردن یک عکس زرگ تمروخین تولد زرگ تمروخین تولد زرگ تمروخین تولد چگونه کسی را به غذا خوردن سالم تشویق کردن؟ хэн нэг нэг эрүүл хооллохыг зоригжуулахын тулд хэн нэг нэг эрүүл хооллохыг зоригжуулахын тулд хэн нэг нэг эрүүл хооллохыг зоригжуулахын тулд انتقال دادن پوشه فایل шилжүүлэхийн тулд فایل шилжүүлэхийн тулд فایل шилжүүлэхийн тулд زندگی کردن در برلین برلین امدرخین تولد برلین امدرخین تولد برلین امدرخین تولد صحبت کردن یک زبان хэлээр ярихын тулд хэлээр ярихын тулд хэлээр ярихын тулд ساختن پل گور برخین تولد گور برخین تولد گور برخین تولد پرسیدن سوال اسولت اسوخین تولد
асуулт асуухын тулд. Асуулт асуухын тулд. اهدا کردن خون. توسا خندوشخین تولد. توسا خندوشخین تولد. توسا خندوشخین تولد. توضیح دادن یک جوک. انگا تلبرلخین تولد. انگا تلبرلخین تولد. انگا تلبرلخین تولد. زین کردن اسب. مر ایمیلخین تولد. مر ایمیلخین تولد. مر ایمیلخین تولد. تکرار کردن جمله. اوغولبر دفتخین تولد. اوغولبر دفتخین تولد. اوغولبر دفتخین تولد. کوتاه کردن ناخن‌هایتان. خمسه افخین تولد. خمسه افخین تولد. خمسه افخین تولد. خیانت کردن به کسی. хин нэгнээс урвахын тулд. хин нэгнээс урвахын тулд. хин нэгнээс урвахын тулд. نادیده گرفتن پیغام. مسیج харахгүй байхын тулд. مسیج харахгүй байхын тулд. مسیج харахгүй байхын тулд. در را محکم کوبیدن. خالق سوخین تولد. خالق سوخین تولد. خالق سوخین تولد. کسی را با کس دیگری اشتباه گرفتن. хин нэг нэг өөр хүнээр андуурхын тулд.
хэн нэг нэг өөр хүнээр андуурхын тулд. Хэн нэг нэг өөр хүнээр андуурхын тулд. حمایت کردن از شاهد. گرچیک хамгаалахын тулд. گرچیک хамгаалахын тулд. گرچیک хамгаалахын тулд. بخشیدن کسی. хэн нэг нэг уучлахын тулд. хэн нэг нэг уучлахын тулд. хэн нэг нэг уучлахын тулд. دریافت کردن جایزه نوبل. نوبلین شگنال آوخین تولد. نوبلین شگنال آوخین تولد. نوبلین شگنال آوخین تولد. باعث مشکل شدن. асуудал учруулахын тулд. асуудал учруулахын тулд. асуудал учруулахын тулд. دروغ گفتن. худлаа хэлхийн тулд. худлаа хэлхийн тулд. худлаа хэлхийн тулд. عجولانه قضاوت کردن. شیدور قرقهین تولد. شیدور قرقهین تولد. شیدور قرقهین تولد. آهنگ خواندن. دو دوخین تولد. دو دوخین تولد. دو دوخین تولد. به پایان رساندن قرارداد. گیره байгуулахын тулд. گیره байгуулахын тулд. گیره байгуулахын тулд. دعا کردن به خدا. برخند زلبرخین تولد. برخند زلبرخین تولد. برخند
залбирхын тулд. اعتقاد داشتن به خدا. برخند ایتکین تولد. برخند ایتکین تولد. برخند ایتکین تولد. وزن اضافه کردن. جین نمخین تولد. جین نمخین تولد. جین نمخین تولد. کشف کردن حقیقت. اوننیگ ایلچلخین تولد. اوننیگ ایلچلخین تولد. اوننیگ ایلچلخین تولد. بوی بد دادن. موخای اونرتخین تولد. موخای اونرتخین تولد. موخای اونرتخین تولد. جلب توجه کردن. انخارل تطخین تولد. انخارل تطخین تولد. انخارل تطخین تولد. اعطا کردن وام. زیل آوخین تولد. زیل آوخین تولد. زیل آوخین تولد. خوش آمد گفتن به کسی. хэн нэг нэг ухтахын тулд. хэн нэг нэг ухтахын тулд. хэн нэг нэг ухтахын тулд. پیوستن به گروه سیاسی. اولس төрийн намд элсхийн тулд. اولس төрийн намд элсхийн тулд. اولس төрийн намд элсхийн тулд. معرفی کردن یک محصول جدید. شین بوتیختخون زرلخین تولد. شین بوتیختخون زرلخین تولد. شین بوتیختخون زرلخین تولد. کشیدن تصویر.
зураг зурхын тулд. Зураг зурхын тулд. Зураг зурхын тулд. به کسی وابسته بودن. ямар нэгэн зүйлд найдахын тулд. ямар нэгэн зүйлд найдахын тулд. ямар нэгэн зүйлд найдахын тулд. کسی را دلخور کردن. хэн нэгнийг гомдоохын тулд. хэн нэгнийг гомдоохын тулд. хэн нэгнийг гомдоохын тулд. اول تمام کردن. эхлээд дуусгахын тулд. эхлээд дуусгахын тулд. эхлээд дуусгахын тулд. دیر کردن. хоцорхын тулд. хоцорхын тулд. хоцорхын тулд. انتخاب کردن یک گزینه. сонголт хийхин тулд. сонголт хийхин тулд. сонголт хийхин тулд. ظلم کردن به مردم. хүмүүсийг дарамтлахын тулд. хүмүүсийг дарамтлахын тулд. хүмүүсийг дарамтлахын тулд. فروختن یک محصول. бүтээгдэхүүн худалдахын тулд. бүтээгдэхүүн худалдахын тулд. бүтээгдэхүүн худалдахын тулд. عینک زدن. шил зүүхийн тулд. шил зүүхийн тулд. шил зүүхийн тулд. لذت بردن از لحظه. тус мөчөө сэтгэл хангалуун өнгөрөхийн тулд. тус
тус мөчөө сэтгэл хангалуун өнгөрөөхийн тулд. Тус мөчөө сэтгэл хангалуун өнгөрөөхийн тулд. جشن گرفتن تولد. ترسن اترو تمدلخین تولد. ترسن اترو تمدلخین تولد. ترسن اترو تمدلخین تولد. مانند یک پرنسس لباس پوشیدن. گنج شک هفتسلخین تولد. گنج شک هفتسلخین تولد. گنج شک هفتسلخین تولد. اطاعت کردن از قانون. خویل دقین تولد. خویل دقین تولد. خویل دقین تولد. پول قرض دادن. مونگ زلخین تولد. مونگ زلخین تولد. مونگ زلخین تولد. رقصیدن با کسی. хэн нэгэнтэй бүжиглэхийн тулд. хэн нэгэнтэй бүжиглэхийн тулд. хэн нэгэнтэй бүжиглэхийн тулд. از بانک دزدی کردن. بانک دیرمتخین تولد. بانک دیرمتخین تولد. بانک دیرمتخین تولد. از فرصت استفاده کردن. боломжийг ашиглахын тулд. боломжийг ашиглахын тулд. боломжийг ашиглахын тулд. ابراز عقیده درباره چیزی. ямар нэгэн зүйлийн талаар бодлоо илэрхийлэхийн тулд. ямар нэгэн зүйлийн талаар бодлоо илэрхийлэхийн тулд. ямар нэгэн зүйлийн талаар бодлоо илэрхийлэхийн тулд. متقاعد کردن کسی برای انجام دادن کاری. хэн нэгнийг
ямар нэгэн зүйл хийлгэхээр ятгахын тулд. Хэн нэгнийг ямар нэгэн зүйл хийлгэхээр ятгахын тулд. Хэн нэгнийг ямар нэгэн зүйл хийлгэхээр ятгахын тулд. پیدا کردن جواب برای سوال. اسوالتین خروالت آلخین تولت. اسوالتین خروالت آلخین تولت. اسوالتین خروالت آلخین تولت. فریاد کشیدن در میکروفون. میکروفونار ارلخین تولت. میکروفونار ارلخین تولت. میکروفونار ارلخین تولت. آموزش دادن به کسی. хэн нэгнийг боловсралтай болгохын тулд. хэн нэгнийг боловсралтай болгохын тулд. хэн нэгнийг боловсралтай болгохын тулд. هماهنگ کردن قرار ملاقات. уулзалт зохион байгуулахын тулд. уулзалт зохион байгуулахын тулд. уулзалт зохион байгуулахын тулд. مصادره کردن چیزی. ямар нэгэн зүйлийг хурааж авахын тулд. ямар нэгэн зүйлийг хурааж авахын тулд. ямар нэгэн зүйлийг хурааж авахын тулд. روشن کردن شمع. лаа асаахын тулд. лаа асаахын тулд. лаа асаахын тулд. learningphrases.com. لطفاً در کانال یوتیوب من مشترک شوید.